Ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ngeni ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Birhen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Virgen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Virgen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Virgen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning infierno. Iyuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Virgen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mamamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng matatangis, kening karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintulu ira ning nabangnan ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak karing sabla. Yabe tala karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Burley Mendigurin, a manuknangan Barangay del Rosario, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Gretchen Pangilinan, a manuknangan Barrio Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king May 4, 2024, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Renz Anthony Giao, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Renzi Rose Pantig, a manuknangan Sasmuan, Pampanga, makatakdang kasal king June 8, 2024, a maganap king Parroquia de la Inmaculada Concepcion, Guagua, Pampanga. Mr. Adrian Ray de la Lamon, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Joanna Grace Miguel, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king May 8, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Parish Catechetical Ministry, Couples for Christ, Parish Media Ministry, Divina Pastora Chamber Choir, Ladies of Charity, Legion of Mary Regina Apostolorum Presidium, Legion of Mary Divina Pastora Presidium, Sita Celis, Erwin Dizon, Ocampo Family, Grace Muñoz, Annalyn Feliciano, Garcia Family, Mr. and Mrs. Teresita Dinoy, Rosita Laksamana, Lawrence Laksamana, Jaime and Angelita Gopez, Lita Escoto, Mr. and Mrs. Anito Atienza, Jay Alvarez, Jigger Rio Chesca, Nikki Ducut, Gloria and Noel Dizon, Elvin and Ellie Yumul, Sylvia Pingul, Jesusita Bolus, Maria N. Mercado, Crisanto Simbul, kambe da ring karelang familia. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Justin Paruli, Agnes Laksamana, Gopez Alfonso siblings, Raquel Sicat, JV and Maria Angelica Miguel, kambe da ring karelang familia. Para king masampat dang pamaglakbe di Marcelina at Ferdinand Ocampo, Joyce Macapagal, Emer Dizon, para king kapaldanan da ri Justino at Catalina Ronquillo, Jerry Malyari, Rastino David, Maria Norma Sica. Para king successful operation nang Roderick Yambao. Panalangin ampon panalala karing kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na king kaladua nang Hener Nicdao king kayang fifth death anniversary. Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Dalisay, Virginia, Juan, Diosdado, Serviliano, Peping, Rodolfo, Jesus, Rogelio, Brigida, Romeo, Alan, Alfredo, Maria, Virginia, Homer, Nor, Kiara, Matilde, Eliseo, Orlando, Chofila, Mirna, Pedro, Janjan, Sotera, Josefino, Annabel, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kafiesta ning Ginung Jesus, ing mayap a pastul. Ing kekatamung kapagmasusyan, panimunan neng Reberendo Padre Aisen John Cruz, Director of Formation king Philosophy Department na ning Mother of Good Counsel Seminary. Anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Malaus kayu pu king kekatamung misa kaniting kapat nang Domingo ning Paskua, ing pamanyubling mebie ning Ginu. At kaniting kapat a Domingo, pagmasusyan taya naman ing Good Shepherd Sunday, a nung nu ing kekatang parokya, pagmasusyan ing kekatamung parish fiesta. Idaun tala pu ring anggang laman ning pusu at pamisip tamu, kapasalamatan, kayadwanan king Dios a maganakang migpastul kekatamu. Kabang pagmasusyan tayang, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ngeni ring pamikasala tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Ginu, ika ing alang anggang pari ning bayung tipan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing mitalakad kekami, antimong mabie batu ning banal a templo ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing ginawa kekaming kabalen ding banal ning kayarian ning banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. O mapamakalulung Ibpa, tairan mu kami king maligayang kakarinan a pagarian ning lugud mu, ban ing malukang kawan mu, akua nang miras kang Kristo, a panibatan ning tetagan ding pastul mi. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king Dapat da ring Apostol. I Pedro kitmuan king Banal a Espiritu, nganang mekibat karela. Makamal a pamuntuk at makatua ning balen. Nung ing kukutang yu kekami ngeni tungkul king depat ming mayap king taung lumpu, at nung makananu yang kinayap, matula kung sabian kekayu ngan, at pati na king meto bale ning Israel, king iting tau makatalakad ya keti king arapan yu, lubus nang kinayap, uli ning upaya ning lagyu nang Jesucristong Nazareno, a pepapaku yu king krus, dapot pepasublian nang mebie ning Dios. I Jesus ya pin ing amanuan ning kasulatan, ing batung sikwil yu, ikayung manalakad bale, ya kabud ing meging batung pamuntuk. Ing kaligtasan kaya mu bukud malyaring mayakit, uling karing sablang lagyung binie ning Dios karing tau keti king labuad. King bukud mung lagyung iti, karin ta malyaring miligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu mang kailangan ku, kanaku yang babie mu. Idalit taya pu. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, alang angga ing pakalulu na. Buri ku pang magsantung king Ginu kesa king manalig ku karing tau. Buri ku pang e palak ing magsantung king Ginu kesa king manalig karing prinsipe. Pasalamatan da ka, uling pekiramdaman mu ing aklis ku, uling ika ing kanakung talapagligtas. Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu, at binang makapagmulalang tangalan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Panuanan da kayu ibat king bale ning Ginu. Pasalamatan da ka, uling pekiramdaman mu ing aklis ku, uling ika ing kanakung talapagligtas. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya, alang angga ing pakalulu na. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti karagul ing lugud ning Ibpa para kekatamu. Anti na pin keta karagul ing lugud na, angga king itamu mayayaus tamung anak ning Dios, at king kamatutuanan, anak na katamu pin tune. Nung itamu e na katamu kikilalanan ning yatu, ing sangkan ya pin ing e na akikilala ing Dios. Kanakung kakaluguran, king kasalukuyan, anak na na katamu ning Dios. Dapot e pa milantad nung nanu ing kararasan tamu king paintungul. Ing bukud mung balu tamu, king potang iti milantad na, miwangis tamu kaya, uling akit ta ya nung makananu yang tune king sarili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu, balu ku la ring tupa ku, at ila balu ra ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Pariseo, Aku ing mayap a pastul. Ing mayap a pastul makasadya nang idaun ing bie na para karing keyang tupa. Ing makiupa, anti ning aliwa ya ing talagang pastul, at e la kaya ring tupa. Lalakwan na la at titiplad ya, neng akakit neng daratang ing lobo. Inya ing lobo, salakayan na la't isalbag ding tupa. Ing taung makiupa, titiplad ya, uling makiupa ya mu, at ala yang sariling masabal karing tupa. Aku ing mayap a pastul, nung makananung ing Ibpa balu na ku, at aku balu ke ing Ibpa. Makanyan ku la naman balu reng tupa ku, at ila balu ra ku, at makasadya kung mate para karela. Atin ku pang aliwang tupa, a ala pa king kural a iti. Deti man, kailangan ku lang tairan. Pakiramdaman da ing siwala ku, at mikametung na mung kawan, lalam ning metung mung pastul. Ing Ibpa, kaluguran na ku, uling makasadya kung idaun ining bie ku. Ban keta, tanggapan kung pasibayu. E na ilako kaku ing ninuman, idaun kung kusang lub. Atin ing atyu king upaya ku ing idaun ku. Atyu naman king upaya ku ing tanggapan kung pasibayu. Iti ya ing inutus nang daptan ku ning Ibpa. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kaluguran na ku ning Ibpa, uling makasadya kung idaun ing kanakung bie. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Happy fiesta pu king parokya tamu. Salamat pu king pamangumbira, and I'm happy to be back keni king kekatamu pung parokya. 29 years na ing milabas. 1995 inyang magmula ya ining kekatamung parokya, uli ning e tamu asahang panyatang ning lahar. Dapot sumangid na niting e mu nanung kalamidad a dinatang kekatamu, tune pin, mayap ya pa murin ing Ginu tamu. Amen? Uling ing lahar a minsang minyira, ya mu naman ing lahar a mismung mengawa. Ing lahar a minsang minyalbag karing memaryu, ya naman ing lahar a mismung mitipun kekatamu. Pitipun na katamu king metung a parokya, keni king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, na anggana ngeni panaligan tamung papastulan ne at palabungan ning Apung Ginu. I Jesus ing mayap tamung pastul. Mapangalingwan ya kanu ing tau, ne? Atin ta kanung short-term memory. Anya pin ban kanita, e tamu maging makakalingwan kaniting banuahang kapiestan, atlung letter M ing buri ku pung idake kekayu, paganakan na ning mayap a pastul kekatamu. Ban lakwas pang sumulung at mipalalam ing kasalpantayanan tamu keti king parokya tamu. Three letter M's. Muna, ing mumunang paganakan ning mayap a pastul, mipapangatmu. Mipapangatmu. Ren sigurung matua ta keti, balu re pa itang matuang dalit a Kapampangan. O reng anak siguru dimdam yu ne. Nung miyabe-abe tamu, masaya tamu. Kaybat ngana, ing keka kaku ya, ing kaku keka ya. Nung miyabe-abe tamu, masaya tamu. Nanu kanu ing sikretu ning tune saya? Nanu ing sikretu ning tune kayapan king metung a kapamisanan? Pamidakayan. Pamidakayanan, sharing, generosity is one key to community. Neng midadakayanan, mipapangatmu yang buri nang sabian. Yapin kanu ing primeru nang tuturu ning mayap a pastul kekatamu, king mumunang pamamasang dimdam tamu. Nganang pepaganakang Pedro karing pamuntuk at makatua ning balen, ing batung sikwil da ding manalakad bale, ya naman kanu ing meging pekamaulang dili. Ya naman ing meging panyuluk a batu, ngana king Psalm 118. Kareng pung minunang architectural design, inyang ala pang semento at bakal. Ban kanita miporma yang masalese ing metung a arku, kailangan itang ausan tamung cornerstone. Yapin itang batung makasentru babo na ning arku. At kaniting batu ya makasalale ing tibe at ing tatag ning telakad a arku. Uling nung alayu, miragsa la, nung alayu, manganabu ding batu. Ing parokya tamu, mengari ya naman kanung arku. Nung buri yeng talakad matatag, pantunan yu reng batung panyuluk. Ing buri kung sabian, promote the culture of appreciation and not the culture of rejection. Promote the culture of appreciation. In short, appreciate what others can give. Kilalanan yu ing agyu nang idake ning balang miyembru niting parokya tamu. Wa, bista man dakal tang kaynan, dapot siguradu ku naman, lakwas at dakal la pa ding kekatamung sikanan. Amen? Agyang mayna tamu, maygit king kaynan tamu, dakal tamung sikanan. Anya itang e ta agyu, siguradung agyu ra ding kayabe tamu. Nya e ta susolwan ing obra, maka-stress, makamate. Mabiasa kang pasaup, mabiasa kang mag-appreciate karing agyu dang gawan ding aliwang kaparokya tamu. Kambe ning agyu tang idake, kambe ning agyu rang idake, mikakatmuan ing kulang kekatamu. Kambe ning agyu rang ibie, maging matatag at maging matibe ing kasalpantayanan tamu at pamiyabe-abe. O ita ing mumuna, mipapangatmu. Kaduang letter M a buri ku pung pabakal ngening piesta tamu, yapin iti, mipapanawa. Mipapangatmu, mipapanawa. Dakal pung bage makahawa, ne? Muna na ing sakit. Inya pung menga-lockdown tamu, anya miging yang pandemic kasi dakal mehawa ketang ausan dang coronavirus, ne? Salamat king Dios, ala na o ditak na la mu, ne? Ing sakit makayawa. Nanu pa ing makayawa? Ing uyab, ne? Potang ing siping mu menuyab ya, pati ika manuyab ka. Lalu na potang ing pari makaba ya umilya, ne? Kalupa na ning kingarap yu, ne? Ing uyab makayawa. Nanu pa ing makayawa? Katamaran. Potang ing kayabe mu king obra, Lunes a Lunes, ne? Lupa yang atsu king outing mode pa. Aro, mayayawa ka, ne? Kareng negatibung paralan, dakal makayawa. Pero malyari mu namang makapanawa ing positibung pamamaralan, ne? Makayawa ing sigasig, makayawa ing sipagan. Nya potang ing kekang parish priest, kalupa nang Apung May, masipag ya, energetic ya, ne? Maili yang maili, ing matabang pari. Ay, Among, sorry po. Makayawa ing sipagan at ing sigasig, ne? Ing aus pu kanita, inspirasyun. Potang makayawa ing positibu, we call that inspiration. Iti ing paganaka nang San Juan king kaduang pamamasa. Ngana, makanyan man balu tamu ing pamagbalik kang Kristo, maging kalupa taya, uling akit tamu ing kayang tune sarili. Makilupa, makiwangis, makitulad king gewa nang Kristo. In short, be inspired with what Jesus, our Good Shepherd, have shown us. Nanu wari ing pepakit nang Jesus kekatamu ngan? Well, yapin alang aliwa, nune ing sigasig at sipagan na, ban mibait king metung a sikluban, ing ausan tamung kaligtasan. Tune pin maka-inspire ing gewa nang Jesus para kekatamu. Anya sana keti parokya tamu, isundu tamu mu naman itang ayumpisan nang inspirasyun ning Apung Ginu. Isundu tamu ing ayumpisan dang inspirasyun ding minuna tamung pastoral leaders, parish priest, barangay council, ban kanita, king mismung bie kasalukuyan, susulung ing kasalpantayanan. Anya sana, kapatad, king balang pangimut yu keti king parokya, remember, do not expire to inspire. Do not expire to inspire. Ngana wari, e mu tutuknangan, e mu papatluran itang kagiwan tamung manyundu at mamie king inspirasyun king balang metung. In short, mipapanawa kayu sana king sipagan, kapagmasabalan at pamanyapat dapat kayapan. Katlu at katataulian, ne, itang mumuna, mipapangatmu, kadua, mipapanawa, katlu, a buri kung paganaka at pabakal kekayu, mipapamusan. Mipapamusan. Aganaka ke pu ing metung a masanting a classic poem, ne? Ing title na Footprints in the Sand, siguru balu ye. Ngana pu nitang last line na, "During the low periods of my life, I could see only one set of footprints. So I said, 'You promised me, Lord, that you would walk with me always. Why, when I have needed you most, have you not been there for me?'" At nanu ing pekibat ning Apung Ginu, ngana, the Lord replied, "My child, the times when you have seen only one set of footprints, it is then that I carried you." Sounds familiar? Looks familiar? Yes. Uling ing larawan na ning mayap a pastul, yapin ing paganaka na kekatamu. Pupusanan na ing balang metung kekatamu. Pupusanan ne ing balang tupang manandaman at manasakit king kayang pamaglakbe king bie na. Nya pung migmisa ya pung dong keni king kekatang parokya, pota apansinan ye, e ku pu siguradu, pero pota susulud ne itang metung nang dake king vestment ning metung a obispo, ne? Potang magmisa ya pu ing metung a arsobispo, atin yang metung a malating susulud king pago na. Kule yang maputi, ne? Atyu ya pu keni ing kayang pago, king arap at gulut na, maputi at matuling ya, korti yang dilang baka, arap at gulut. At gawa ya pu ita, ing tela na, ibat ya pu king bulbul ning tupa, ne? Ing aus kanita, pallium. Den mu pung arsobispo, ila pu reng makasulud kanita. Antimong paganaka ning ila, ila reng mitalagang pastul king metung a archdiocese. Minsan nganang pepalinong Pope Benedict, king metung a homilya na tungkul king pallium, ngana, "The lamb's wool is meant to represent the lost, the sick, and the weak sheep, which the shepherd places on his shoulders and carried to the waters of life. He takes it upon his shoulders and carries our humanity. He carries us all because he is the good shepherd. What the pallium indicates is that we are carried by Christ, but at the same time, it invites us to carry one another. We are carried by Christ, but it invites us to carry one another." Mamusan, mamusan. Iti pin ing malino larawan ning Ginung mayap a pastul. Kareng pago na, ing tupang mepagal, pupusanan na ya. Kapatad, obat misasadsad tamu king mapagal, king masakit at komplikadung kabilyan ning bie, uling ing Ginu, sasadsad na katamu. Amen? Ing Ginu yang manyadsad kekatamu. Ing Ginu king pago na, pupusanan na ing balang metung kekatamu. Lalung-lalu na ding malalakwan at manandaman. Dapot mu naman e ta sa kakalingwan, kaluguran kung kapatad, lakwas maging mayan ing mabayat a kabilyan, nung kalupa ning mayap tamung pastul, mabiasa tamu mu namang mipapamusan. Mabiasa tamung mipapamusan. Antimo pung pamupus kaniting kekatang pamigunam, aganaka ke pu ing metung a kuwentu tungkul king metung a meganap a Paralympics. Balu ye pu ing Paralympics, nung atin pung Olympics kareng masikanan, ating Paralympics, no? Ila pu detang persons with disability, atin la mu namang balamu sports fest, no? King metung kanung ligligan ning track and field competition, kabang mamulayi ya itang manimuna, itang number one ketang track and field, bigla ya kanung tinuknang. Binalikid ya at bigla yang migbalik. Pagtakan da nung ninanu ya. Inyang amanan-manan da, atin palang eksena king bandang gulut na. Ating misakab kareng akalaban na. Anya binalikid ya, migbalik ya, ining number one ketang track and field, uling sinopan ne ining kapatad nang misakab. At ing makapagmulala pa, aliwa mu itang telakad ne kaybat likwan ne, pinulayi yang pasibayu, ali. Uling katalakad na kening tau, inantabayanan ne. At agnan lang linakad papunta king finish line. Agnan lang linakad papunta king victory. Kapatad, nung kalupa ning mayap a pastul at kalupa da reting atleta, biasa tamu mung mipapamusan. Siguradu ku, ing bie tamu keti parokya, ing bie tamu king metung a balayan Kristiana, tutu pin maging mayan. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. I Jesucristo ya ing mayap a pastul, a midaun king sarili nang bie, ban atbusan na la ding kawan na. Uling balu tamung kaluguran na katamu at parati nang pakiramdaman ing aklis tamu, nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ingatan me ing banal a kapulungan mu, ing mabie katawan mu king kapamilatan ning pamitubud mung mayap, tapat, at pamakalulung pastul a lumingap kaya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyubug mu la ring pusu ra ring mamuntukan mi, antimo ing pusu mu, ban lingapan deng mitmung lugud at katapatan. ing balen at ding memalen a mipanibala karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Papanatilian mu lang misasanmetung ding taung sasalpantaya keka, ban mikametungan mung kawan, lalam ning metung a pastul. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tarian mu la pabalik king kawan mu retang mengalili ming kapatad, lalu na retang tinabang na lub king kasalpantayanan keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Maging mipayalimbawan da ka sana king pamagdaun mung bie, at mabiasa kami naman midaun king bie mi para karing kapatad ming pakakalulu, daranup, kakawu, alang tuknangan, at kapanintunan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ipakilala mu ing lugud mu king alang anggang kakarinan mu karing sablang meaun ming kapatad. Mipainawa la na sana king sagiwa mung pastulan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa, pakiramdaman mu la ding panalangin ning kawan a inatbus nang Jesus king altar ning krus. Ayapusan mi sana ing pamidaun na king bie na para karing kakaluguran na, ban matula kaming milub king pasbul ning banua kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, pamatulan da ka sana kapilan man, king kapamilatan da reting misteryo ning pangakabus, ban ing pamisundu ming alang tuknang king obra ning pamangabus mu, mamungang alang anggang tula para kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King kapamilatan na ring anak ning sala, mengabait la king bie alang angga, at mengabuklat la ding pasbul ning banua karing sasalpantaya keka. Ampat king kamatayan na, miligtas kami king sarili ming kamatayan, at king pangasubli nang mebie, mipasublian kami naman bie, ikami ngan. Inya sa't maglapo king tula a daralan na niting Paskua, ding sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampong angheles ning banua, daralit da king ligaya mu, alang tuknang ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mamaus king metung a balayan, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo, anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampong pabanalan mu la king kekang Espiritu, reting ain a darala mi't daraun keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami, ban pagmasusyan mi ya iting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang bengi, bayu ya mipanganyaya, kinua ne ing tinape, pesalamatan na ka't pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan. Mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pamanyubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ayi ning banal mung kapulungan at kilalanan me ing midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Birhen, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ning nuan a apostol ampong maligayang martires, kambe nang San Fernando at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ayi ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ning mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud iting banal mung kapulungan a kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Francesco ing Papa mi, kang Pasiano at Florentino ding obispo mi, kang Among Maing kekaming kura paroko, ding sablang obispo, pari, diakono, relihiyoso at magpari, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la't mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka mematula ampong memunna keti yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kawangis nang Jesus, ing mayap a pastul, manalangin tamu king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming pamikasala, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Bayu pamayapan ampong pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. By the meeting of this body, Lord Jesus Christ, bring eternal life to those who receive. Lord Jesus, with faith and love and mercy, I eat your body and drink your blood, may bring me not condemnation, but health of mind and body. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing mayap a pastul. Metung yang banal a kalam ning Dios para king banal a balayan na. Lumapit kayu ban tanggapan la kambe ning kapurian ampong kapasalamatan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O mayap a pastul, lingusan meng mitmung lugud ing kawan mu, at ding tupang meyatbus king mal nang daya ning Anak mu. Papangaintuliran mu lang tairan king pastulan a alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu para karing mapilan a kapabaluan. Bayu pu iti, mika-second collection tamu pu kaniting aldo ning kekatamung kafiestan para king Mother of Good Counsel Seminary. Pasibayu pu, ing second collection mipunta ya king Mother of Good Counsel Seminary. Pota pung gatpanapun, atin tamu pa pung aduang misa. Alas 4 ning gatpanapun, at itang alas 5:30 ning gatpanapun. Kayari na pu nitang misang alas 5:30 ning gatpanapun, mikaprosisyun parangal king Mayap a Pastul, kayantabe da ring patulunan ding sablang baryo. Kadua pu, Among EJ, king lagyu na ning parokya ning Mayap a Pastul, ipayabut mi pu ing maragul a kapasalamatan king pamakiabe at pamakisanmetung yu kaniting aldo ning kafiestan. Palakpakan taya pu. Salamat mu naman pu king pamangumbirayaw at happy fiesta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu, maniga pu king bendisyun ning Dios. Ing Ginung Dios a migkalub kaligtasan kekayu at minampun kekayu antimong anak nang tune, kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkaluban na sana kekayu ing tulang bunga ning bendisyun na. Amen. Ngening mipagkalaman kayung katimawan a alang kapupusan, king kapamilatan ning pamanatbus na kekayu ning Ginu, pakaintuliran yu naman sanang miyagum kaya king bie alang angga. Amen. King pamanyalpantaya yu keya, mengabait kayung miyuman king binyag, king pamibiebie yung banal. Pangaintuliran yu naman sanang miyagum kaya king maligayang kakarinan na karin banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamu pung misa, mayari ne, ume kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.